Uya. Thawai Mirelna, Lebak Miamu, Mokmon Kurumjari. Chahi Amaga, Hataret, Paraklava, Ukinako, terrorist Singna, Kwemete Fruta, Horok Hiverlan, Changamatam Shima, Equimete Frutna, Lal, Tenarapada, Maikai Mayon Kudimata, Asukimatawa, Maikai Kudimata, Quingasilokapayadana, Asukimatawa, Fiva Mamada. Mama na macha kadai de lai khangdre macha na mama kadai de lai khangdaba yamna tangdu lai ta draba fiba mamada hingliba haibase hawrokliba tongi khoi furup ase tasengna minai nai thangda hingoragani haibagi akiba ma ngasi landam sigi mapi mapa oiba praja kutimangna khanba thamoi goi ko wakhane masimangna maram oiraga adugumlaba chahi amaga thatare pharaklaba lanfam asina maram oiraga thawai mirelna Lisang Sina, Manipur Gilan Sida, Angam Batogam, Lauraga, Lagasu, Imalay Baxi, Kananabagi the Makta, Fulnatuna, Lanfonda, Tawai, Kayama Yolaga, Imalay Baxi, Kananabagi Toram, Lauriba, Isa Singuna, Adu Navalan from Sinduda Gasipawa, Magi Mayunda, Ganatu, Halapo Oijiba, Aduga, La Jakiba Macha Sindubu, Halapanga, Mama Singuna, Putapi, Machat Malachi Data. Khara mana lan loi de haiba gumba khara mana lan laitre haiba gumba yamna tayang amada aikhoi gi lamdam sigi kukina ko terrorist ki lan gi machat che tamna pathara kadona uba asigumba acheng matanja si lauraga india lenga ka kukina ko terrorist ka lautuna raga manipur gi leiba aikhoi gi matai gi jaga ching da jaga sing punamak langoi sansilaklaga kukina taliba separate administration ama aikhoi pd se karamna khangeni maramde aikhoi manipur gi khawang maningmang thojona aikhoi na kantho ba chalu ya daba asino na maram oiraga aikhoi ngasi di leiriba isa gi yumpham jidagi khong kan dharaga hingba ya daba punsi oiraga di aikhoi tungi milolna mina wena lehoraga ni haibi chibati tasenge masimana maram oiraga khulnga pachathriba matam manipur gi lanmi singmup sing oibe ya khulnga ko oibe ya tongan ba Lairiba village volunteer forcing OBI Arambai Tengol Sing OBI Himalaya Kanjanabagi Damakta Masamasagi Ojaba Putama Tadoga Hawaii Yolaga Langai Makoise Maring Marang Makiba Mamada Lenga Urak Pasimanga Maram Oiraga Nasidi Nda to Paiba Yam Akiba Power Masimana Maram Oiraga Lan Chakri Masa Mayama Halakrakanda Mama Pudimana Masasi Damakta Tara Chengjel Lang Thamba Haiba Adu Mayam Fajaraba Likla Mama Koi Thawai Mirena Matam Kaya Mamang Dagi Sahi Amahena Sansil Lagala Hariba Puchat Simagna Maram Oiraga Aikoina Maira Mapam Kudinda Podon Maira Mapuraga Numidan Kuding Chale Aduga Maira Mapam the Lady by Imak Singduna Magi Yumda Thongma Cheng Charadagi Cheng Ani Tumchinaraga Adulaba Aikogi Zaning Jafuda Tumchilaga Lay Tamba Cheng Se Asingumba Cheng Sinangasi Manipurgi Tungi Furuki Maraiba Oibagi Piba Mama or Pasinamaram Oiraga Tawai Mirena Zaning Jafusi Chama Suba Cheng Havagi Torum Chengasi Amusie Chama Suba Asingumba Pichosida Quena Kanglagi Yaviril Sida Ufal Haidana Maisok Teretna Pagi Kutopam Oidiba Adugumba Yaviril Sida Ufalgi Pamel Makonda Adugumba Cheng Chapu Teret Yek Teret Chalai Mapal Yadumba Cheng Hairaga Adugumba Ipu Teret Napiba Tara Chengjel Ibu Fakang Manapiba Tara Chengjel Adugumlaba Yaviril Sida Vaipana Piba Tara Chengjel Che Haying Dagidi Tawai Mirena Manipurgi Kulnga Pamapam Kayada Amadi Manipurgi Yungdong Kuding the Lady Bakulnga Cheriba Lojing Roya Tamada Lady Mapam Singda Asigumba Punchi Chengjel Che Piba Chatpagi, Tungshin Bahobagi, Adumba, Henakatpa Punchat Ama, Chatfa Horagani, Masimagna Maram, Oiraga, Asigumba, Asigi Toranga, say, Pakachavani, Asigum Lava Manipurgi, Tandu like that, Raba, Kante and Waraba, Machat Mayamar, Sidata, Hianga, Nini Panba, Amasung, Chazibu Ginoma Pan, Machera, Manipurgi, Tokoya, Davala, Rao, Kamon. Manipur lady but Tokaya, the Bahau, Hekaya, sing a say, Sini Hena Maru, and I quit Hawaii Mirena, Kanjada was Sumak Manipur like Miana, Kalanba, Henningi, Marandi, Adum Labanat, Sakwan, Regal Lairaba, Adum Machana, Kangon Kudimak Haivase, Purubasin Hinglakanda, Adumak Lakani, Adum Lava Purubasin Mutkakanda, Chanabi, Kanglon.
tradition punamakse kaidong naruni maram aduna furup ase kan gi haiba taragadi lana se ekoi ngakmina ba kanmina ba change furup asina kalakanda lana sina mai pa kanda adugum laba tongan tongan chahi manung da tawgada lamdam asigi naat culture punama thamoi sengna paikhatlaga ngasi thawai mire na chaksin jariba yumcha kaisa khudingi cheng mut taraga mari magi mera mapamda puthoknaraga lamdam sigi thawai kaya kunsi chengjer tibagi khongchat ama aikhoina mai pakna changsilaliba khongchat sima manipur yumthong khudingmana tawbirakanda ima maleba manipur kananabagi achoba thodang loriba fulnga liba langi silum singi kunsi chengjer piduna pai kuna thamlamba adugumlaba soikhadraba lamdam sigi puari gi adugumba boundary ngaga imaleba ningdam mase amuktang purnaba aikoi funamona phonaba matam oire asugumba phonar paksingda lenga mapuna khongai niklaga kumhai yengbagi thabak tawbigano India lengana kuki gi tungda leplaga hut thajan bagi thabak tawbiragano aikoi miyam mamoina hingbada wara mikup sida isa mayam kunsi chengjel haibse mama singi thamoi sengna khacheriba adugum laba chaning chafu gi cheng manipur gi miyam na sigi oiba wahan thupunamak khangmina si haiba wafam sigaloina lebak miyam bo amuka hana thwai mirena kurumjari